Бӕстӕтӕ бирӕ сты, дуне уӕрӕх, цард сӕ ӕнхъӕвзы фӕрнӕй. О, фӕлӕ мады ад, райгуырӕн зӕхх, зонын ӕрмӕстдӕр дӕуӕй. Райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ алы къуым, алы бӕлас, алы дур дӕр адджын вӕййынц. Горӕт Цхинвалы ис бирӕ ахӕм бынӕттӕ, цыран уӕвгӕйӕ адӕймаг исы ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ. Ацы бынӕттыл арӕх ӕрдзурӕм налӕвӕрд Цхинвалы культурон бынты. Зӕронд хид. Нымад цӕуы нӕ республикӕйы символтӕй сӕ иуыл. Зын зӕгъӕн у, хид кӕцы азы рцыд арӕзт, уый. 1905 азы газет «Тифлисский листок» фыста. Сам Цхинвал не может похвастаться своим мостом. Когда-то он был очень хорош, на нем были скамейки, на которых публика за отсутствием бульваров или общественных садов имела возможность посидеть и подышать свежим воздухом. Но теперь по этому мосту небезопасно проходить, того и гляди, что провалишься. 14 октября, ввиду прибытия воинского присутствия, мост этот как будто хотели починить. Сделали лотки из негодных досок, которые с проездом нескольких арб все расшатались, и проезд сделался затруднительным. Особенно по вечерам, когда рискуешь поломать себе ноги, искалечить лошадь или испортить экипаж. Уже крепостта, уже тускадуска кӕмдӕрты ацъӕл кодтой, мӕ уже горӕт куы фӕзынди, уӕд сарӕзтой мӕнӕуи ди сугӕй хид. Мӕ десятый годы та уже тус къахыл куы слӕууыди бынӕттонтӕ, уӕд райдыдтой безбетонӕй кодтой. Уый дӕр имӕ ашы хид лӕууы 1910 науӕдз дӕсӕм азы. Уӕле ӕсты арматурӕйы Мӕ уышы тынг диссаг уыди мӕ йӕ конструкциямӕ куы бакӕсӕм, уӕд кӕй мӕнӕ хуызӕн кӕй у, уый тыххӕй лӕууы уыдӕримӕ. Мӕнӕ пружинисти моменту мӕ лӕууы дӕр мӕнӕй дӕр къамазтӕ хизынч. Мӕ тынг рӕсугъд у. Йӕ архитектурӕмӕ гӕсгӕ мӕ мӕнӕ ам цы зӕронд хӕдзӕрттӕ сты, иумӕ тынг рӕсугъд сбадтысты. Цхинвал афтӕ бирӕ уыди сӕндӕттӕ ӕмӕ бирӕ дыргъдӕттӕ ӕмӕ, дам, цхинвайлаг сӕн тыхджын кӕд уыди, аргъ ын бӕрзонд кодтой, иуылдӕр уыдон, дам, ссыдысты фылдӕр хорз сӕн ӕлхӕнынмӕ дӕр. Ӕмӕ дзы нӕма фадӕттӕ уыди, нӕма тыхджын дзы. 1802 дыккӕгӕм азы дзы фыццаг хатт сарӕзтой фӕндаг, фӕндаг Гурмӕ, шоссе фӕндаг. Уӕдмӕ дзы афтӕ нормалон фӕндаг дӕр нӕ уыди. Мӕ ус фӕндаг куы сырӕзти Гурмӕ, уӕд фарста ӕрӕвӕрдтой, зӕгъгӕ, горӕтӕн йӕхи мидӕг дӕр хид саразын хъӕуы. Уӕдмӕ дзы хид дӕр нӕ уыди горӕты. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ-иу дон куы раивылди, уӕд иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ хизӕн нӕ уыди, ӕмӕ уый тыхджын хъыгдардта, цӕмӕй бастдзинад уыдаид Гурмӕ иннӕ бӕстӕтимӕ дӕр ӕмӕ сӕхицӕн дӕр куыд уыди. Мӕ йӕ фарста ӕвӕрд ӕрцыди, ӕмӕ иу комкоммӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, фӕлӕ ацы фарста сӕвӕрдтой шоссе фӕндаг сырӕзти 1800 дыккӕгӕм азы. Ӕмӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ цыппар азы куы рацыди, уӕд афтӕ алыгъуызон райдыдтой фӕрӕзтӕ тымбыл кӕнын, цӕмӕй хид сӕхӕдӕг сарӕзтой сӕхи тыхтӕй тыххӕй. Мах мӕ фӕзынди, мӕнӕ еры зӕронд хид кӕй хонӕм, уый. Уыцы дуджы Цхинвалӕй Гурмӕ ӕрвылбон дӕр цыд бирӕ алыхуызон хӕдтулгӕтӕ, мӕ фылдӕр хатт уыдон дӕр нӕ фаг кодтой. Уӕд Мады Майрӕмы аргъуаны фӕзуаты уыд станц, уырдыгӕй цыдис алыхуызон транспорт дӕр. Ацы хидӕн иннӕ фарс горӕты цӕрджытӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвыстой кафгӕмӕ заргӕйӕ. Вот этот мост, церковь и мельницу строили, это были три брата, очень они были богатые, Мурадовы, и им принадлежат вот эти, принадлежали и церковь, ну, в смысле, как церковь они построили для своего народа, но в смысле, вот этот мост, это все было, они были меценаты. Тогда они, вот было много денег, и они для своего города пытались что-то сделать. Это было в 800-х годах тоже, чтобы соединить две стороны Лиахвы, потому что вы же видели, вот там этот, у меня фотография есть, как они через Лиахву, они на этих, ну я не знаю, как корзиночки они перемещались с одного берега на другой берег. Потом я хочу вам сказать, вот если вы с моста посмотрите по правую сторону, то вы увидите, что там есть такая полоса земли между каналом и между рекой. И вот это, там была эта называемая, так называемая полянка. И в год один раз настоящие цхинвальцы, они должны были быть здесь по рождению, но мало тогда народу было, они устраивали гуляние. Это вот после уборки урожая они все там собирались, все приносили из дому, ну кто что, хозяйки перед друг другом, конечно, они показывали, которая из них лучше хозяйка, и резали там скот. И вот это было у них местом паломничества, когда бывал вот этот праздник города. И всегда он приходился на осень, конец октября. Я знаю, что это был конец октября, они вот там все тогда собирались. 1990 азты гуырдзиаг фашисттӕ ирон адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ куы рхъавыдысты, уӕд сӕ балц ракодтой Тъекыл. Бацайдагъ дзы уӕззау тугкалӕн тохтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн фӕмард бирӕ сахъгуырдтӕ, райгуырӕн Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ. Знагӕн бантыст Тек ӕмӕ Присы бӕрзӕндтӕ бацахсын. Уырдыгӕй горӕт армытъӕпӕнау зынд. Мӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ ӕхстой горӕты рдӕм. Фыдудӕй мардтой сӕрибаруарзаг нӕхъыгдардгӕ цӕрджыты. Бирӕтӕ дзы мард фесты знаджы нӕмыгӕй. Знаг-иу куы бахъавыд горӕтмӕ ӕрбахизын гӕрзифтонгӕй, уӕддӕр-иу сӕ разы хъӕбатырӕй слӕууыдысты ирон лӕппутӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕн сӕ цардыл нӕ ауӕрдгӕйӕ сӕ разы уыд ахӕм хӕс, цӕмӕй ӕппӕт амӕлттӕй дӕр бахъахъхъӕдтаиккой ацы ӕрбахизӕн. Ацы уынг хӕссы 13 хъӕбатыр коммунары нӕмӕлгӕ ном. Фӕстаг рӕстӕджы арӕх цӕуы дзырд дыууынӕм азты геноцидыл. 13 коммуналон сӕвӕрдтой 1925 азы. 1925 азы ма иумиагӕй нӕ горӕты, нӕ сахары мидӕг радтой сыппор уынгӕн сӕрмагонд нӕмттӕ. Уымӕй размӕ сын ис ӕмӕ сын сӕрмагонд нӕмттӕ нӕ уыди. Сӕрмагонд нӕмттӕ сын уыдис ӕрмӕстдӕр сы адӕмы хатт садисой сы уынгтӕ ахӕм хуызы сӕ радтой, зӕгъӕм, уирӕгты уынг, ирӕтты уынг, сомихӕгты уынг. Фӕлӕ дыууын фӕндзӕм азы областы разамынад фӕндон рахастой, цӕмӕй горӕты уынгтӕ сӕрмагондӕй нӕмттӕ радтаиккой. Мӕ нымӕцы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 1900 дыууын фӕндзӕм азы радтой уынг. Куыдӕй зонӕм, афтӕ 13 коммуналы ӕхст ӕрцыдысты нӕ афтӕ хуыйнӕг гуырдзиаг абырджытӕ 1900 дыууынӕм азы куы ӕрбабырстой, уӕддӕр куыд зонӕм, афтӕмӕй Згъуды къӕзӕхы сӕрмӕ сӕ фехстой. Ӕмӕ сын сӕ ном сӕнусон кӕныны тыххӕй уыцы уынг лӕвӕрд ӕрцыди сӕ номыл. 13 коммуналон уынг та ссары ныртӕккӕ мӕнӕ комитет молодежи кӕм бадынц, Уырдыгӕй ссары суанг мӕнӕ Згъудеры фӕзилӕны иунг. Куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй зӕронд хидтӕ уыцы адресыл ссары фӕстӕмӕджы, уым сдӕр иттӕ ис зӕронд рагон хӕдзӕрттӕ. Ацы хид донӕн канд йӕ дыууӕ фарс нӕ иу кӕны, фӕлӕ йын ис ахсджиаг историон нысан, мӕ уымӕ гӕсгӕ нымад цӕуы архитектурон хӕзнайыл. Капиталон ӕгъдауӕй хид реставрацигонд ӕрцыд 1910 азы. Уӕд йӕ бын арӕзт ӕрцыд ӕфсӕйнӕгтӕй. Уӕдӕй абонмӕ дзӕвгар рӕстӕг рацыд, мӕ ацы историон хӕзна ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ.